السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثالث الاعدادي. أهلا ومرحبا بكم في استكمال حل كتاب جيم. النهاردة معادنا مع يونت 3 ماي كوميونيتي المجتمع بتاعي. طبعا بكده بعد الفيديو ده إن شاء الله يكون اكتمل أول ثلاث وحدات شرح وحل وكل حاجة. إن شاء الله انتظرونا، الوحدة الرابعة قريب جدا، وبعد كده كتاب المدرسة برضو هنحل ستودنت وهنحل الورك بوك إن شاء الله. وطبعا النهاردة برضو في مراجعة على أول ثلاث وحدات في الكتاب هنحلها برضو بإذن الله في فيديو النهاردة. ياريت ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير على قد ما تقدروا عشان تشجعونا إن احنا نكمل إن شاء الله. واللي عنده أي مشكلة يكلمني في الكومنتس، وهتلاقوا في صندوق الوصف رابط صفحتنا على الفيسبوك. اللي محتاج أي مذكرات أو أي ملف PDF هيلاقيه موجود هناك. أول جملة معانا بيقول لي I always أنا دايما my friends to play chess نلعب شطرنج with me أو يلعب معايا. It's a great time إنها وقت رائع. أنا دايما deliver يسلم، volunteer متطوع، interview يعني مقابلة رسمية، encourage بشجع أصدقائي. طبعا أنا بحب دايما أشجع أصدقائي إن هم يلعبوا معايا. Our Ann woman is climbing up the stairs تتسلق السلالم with difficulty because she has weak knees عندها ركبة ضعيفة. يبقى الامرأة نقط مالها بقى adult بالغة، infant طفلة أو طفل، strong قوية، elderly اللي هي الكبيرة في السن، طبعا elderly woman. The town doesn't have المدينة لا يوجد بها facilities يعني تسهيلات such as swimming pools مثل حمامات السباحة or squash courts أو ساحات السكواش. leisure يعني قضاء أوقات الفراغ، free مجاني، busy مشغول، funny مضحك، leisure facilities. He tried to my computer but he couldn't هو حاول الكمبيوتر بتاعي لكن معرفش. repair يصلحه، encourage يشجع، plan خطة أو يخطط، preserve يحفظ، طبعا repair يعني يصلح. take the 3 times a day you will be okay خد النقط 3 مرات في اليوم هتبقى كويس. football كرة القدم، handball كرة اليد، chess شطرنج، medicine الدواء. many people think that ناس كتيرة بتعتقد إن ال public are getting better in Egypt بدأ يتحسن في مصر. nods يعني إعلان، nervous عصبية، service الخدمات العامة، surface يعني سطح، طبعا services public services اللي هي الخدمات العامة بدأت تتحسن. I love this green it's amazing إنها رائعة. volunteer متطوع أخضر، charity مؤسسة خيرية، action يعني حدث، area منطقة، طبعا هذه المنطقة الخضراء. Did you the problem with your parents هل أنت نقط المشكلة مع الوالدين. say يقول، discuss ناقشتها، donate يتبرع، interview مقابلة رسمية، طبعا discuss يعني يناقش. are there for the elderly and disabled people هل في هناك للناس الكبار والمعاقين أو ذوي الاحتياجات الخاصة. headings عناوين، results نتائج، facilities اللي هي تسهيلات، differences اختلاف، طبعا هل في facilities. we must provide housing for the poor احنا لازم نزود علشان مشكلة الهاوسنج للpoor. descent poor weak طبعا احنا عندنا اللي هي الحياة الكريمة اللي هي decent life يبقى decent. the decent life initiative مبادرة حياة كريمة بتاعت السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي to improve the quality of public services لتحسين الخدمات العامة. provides تزود، looks تنظر، aims to تهدف إلى، repairs تصلح، طبعا تهدف لتحسين quality جودة المواصلات أو الخدمات العامة. I want to work somewhere where I can help أنا عايز أشتغل في مكان أقدر أساعد in my neighborhood في المنطقة اللي أنا السكن اللي عايز فيها. country الريف، community المجتمع، place مكان، area منطقة، طبعا عايز أساعد community. The museum is easily بسهولة by public transport عن طريق المواصلات العامة. comfortable مريح، durable سيء، incredible لا يصدق، accessible يعني
قابل أو مرن. طبعا المواصلات العامة والمتحف طبعا سهل الوصول إليه، يبقى طبعا accessible، يمكن الوصول إليه. Can you tell the between computers and laptops؟ ممكن تقول لي different مختلف، difference الاختلاف، differ يختلف، different اللي باختلاف اللي هي الظرف، طبعا ممكن تقول لي difference الاختلاف بينهم. If you run in the park every week، لو جريت في البارك كل يوم it will really a difference to how healthy you feel. It will really هيعمل اختلاف، make difference، do difference، deliver offer. طبعا كلمة اختلاف بتاخد make a difference، يعني هتحدث تغييرا كبيرا. Trees themselves also، الأشجار بنفسها دايما an effect on climate، على المناخ، له تأثير، اسمها have do make find. طبعا له تأثير اسمها have an effect on، تركيب على بعضه يعني لديه تأثير على. She will in her first year at school، أدت بطريقة جيدة، had took made did يؤدي بطريقة جيدة اسمها do will، هنا في did. What time are they going to the new washing machine؟ plan خطة، deliver يسلم، make يصنع، cause سبب، طبعا deliver يعني يوصل أو يسلم. You can ask your teacher anytime، اسأل مدرسك أي وقت. In not there are evening classes، بالإضافة إن في حصص بالليل. In exception ما عدا، discussion مناقشة، addiction اللي هو الإدمان، in addition يعني بالإضافة إلى ذلك. The river is too we can't swim، مش عارفين نعوم across it. narrow ضيق، wide واسع، low منخفض، tiny صغير. The river is too we can't swim across it، النهر wide واسع جدا. Don't ride your bike the pavement، على الرصيف. On in off for طبعا on. The country tries to improve public service، المدينة بتحاول تحسن الخدمات العامة especially وخصوصا education التعليم، graduation التخرج، presentation العرض، pollution التلوث، وخاصة education. Try to find an attractive to your article، حاول تلاقي جذاب للمقالة بتاعتك، تلاقي لها result نتيجة، interview مقابلة، heading عنوان رئيسي، community مجتمع طبعا heading. Nowadays في أيامنا الحالية young people have greater than ever before they could have a better life، عندهم greater interviews مقابلات، loses خسائر، pavement رصيف، opportunities طبعا عندهم فرص رائعة. We are happy with your result، احنا سعداء بنتيجتك. We hope you with us، نتمنى ان انت مين يعني أو يقصد أو بخيل، stop يتوقف، end ينتهي، continue يعني تستمر معانا أو تكمل معانا. The Decent Life Initiative will make a difference to people who live in not areas، مبادرة حياة كريمة هتعمل اختلاف في حياة الناس اللي نقط في المناطق الايه، ruler حاكم أو مسطرة، ruler بكرة، rural ريفي، rule يعني يحكم أو قاعدة، طبعا rural areas اللي هي المناطق الريفية. The new projects in Egypt، المشروع الجديد في مصر، a lot of jobs for young people. divide هيقسم، provide هيزود، revise يراجع، hide يخفئ أو يخبئ، طبعا provide. Who is the oldest in your family؟ من هو أكبر، number رقم، member عضو، remember يتذكر، timber طبعا member من هو أكبر عضو في العائلة. There are shops in the of my house، هناك محلات في neighbors جيران، neighboring المجاور، neighborhood الأحياء السكنية، neighbor جار، طبعا neighborhood في المنطقة السكنية أو الأحياء المجاورة لماي هاوس. بعد كده عندنا جزء الجرامر، جزء القواعد، بيتكلم عن المضارع المستمر اللي هو am أو is أو are، زائد verb زائد ing لما بيعبر عن الترتيب اللي هي arrangement أو prepare. وعندنا برضو الصفات اللي هي بتنتهي ب ed واللي بتنتهي ب ing، وده كله برضو مشروع في القناة. Say this problem at the next community meeting، في الاجتماع القادم، يبقى هم مرتبين يناقشوا الموضوع ده. يبقى am with و are
ازاي تاخد are. discuss are discussing is discussing discusses هما ناويين يناقشوا. I was by the number of people who came to the festival باللي جام المهرجان. أنا عايز أعبر عن شعوري أنا الشخصي يبقى ing ولا ed. طبعا amazed أنا كنت مندهش. We a barbecue on Sunday حفلة شواء يوم الأحد. احنا طبعا مرتبين have had have had are having. الحفلات والمناسبات لازم بيكون في استعداد قبلها يبقى مضارع مستمر. We to the zoo tomorrow because we don't have free time. ما عندناش وقت خلاص يبقى احنا مرتبين ان احنا مش رايحين. are going aren't going haven't not طبعا aren't going لان احنا ما عندناش free time. free time يعني وقت فراغ يبقى we aren't going. they coming over for dinner فعندنا verb زائد ing وفي زي يبقى محتاجين هنا are. is are am was طبعا are they coming over. she is an woman everyone likes her. هي امرأة نقط كله بيحبها. interesting interested طبعا هو هنا بتكلم عن تأثيرها على الآخرين يبقى she is an interesting woman امرأة مثيرة. everyone likes her الصفة اللي بتنتهي ب ing معناها ان الشخص ده مسبب الصفة للآخرين. the children jumped up and down exciting excited excites طبعا هنا the excited children الأطفال المثيرين. don't read that book it ما تقراش الكتاب ده انه pour الشعر بالملل pouring طبعا انه ممل. the train in 10 minutes في 10 دقايق طبعا ده مواعيد او جداول مواعيد يبقى مضارع بسيط. leave is leaving will leave طبعا leaves ده بتاع unit 1 بتاعت الوحدة الأولى. correct we have a party this weekend we have already bought the drinks اشترينا خلاص المشروبات يبقى هما كده رتبوا يبقى عايزين am with و are الوي تاخد are والverb زائد ing من have هتبقى having. sitting on the beach is very الجلوس على الشاطئ يكون very not relax طبعا relaxing ing عشان ده بيسبب لي شعور الاسترخاء. she finds football practice extremely هي شايفة ان ممارسة كرة القدم tiring متعبة. قلنا الصفات اللي بتنتهي ب ing طبعا ان الصفة مسببة للآخرين. he has arranged to travel to Rome السؤال اللي احنا الجديد قلنا rewrite لسه مش عارفين هيجي ولا لا لما ينزل مواصفات هنعرف. traveling يبقى وين نشيل arrange يبقى he تاخد am ولا is ولا are he is وادي travel هتبقى traveling يبقى he is traveling هيسافر فين to Rome. we are taking the express train to Alex arranged يبقى احنا رتبنا طالما عملنا arranged يبقى مضارع تام. we have arranged arranged اهي بيجي بعدها to المصدر يبقى to taking هتبقى take هنأخذ وأكمل الجملة زي ما هي the express train to أسوان. I'm getting bored with that book أنا شعرت بالملل من هذا الكتاب عايز that book يبقى هذا الكتاب هو اللي سبب لي بقى الموضوع ده يبقى that book is هذا الكتاب يكون boring هحول الصفة ل ing عشان دي معناها ان الاسم او الشيء هو مسبب الصفة ليا يبقى that book is boring تساوي I'm getting bored أنا شعرت بالملل with that book. بعد كده هنا بيقول لي today's math lesson was very حصة الرياضة النهاردة كانت I learned a lot يبقى احنا هنا بنوصف حصة الرياضة انها سببت لنا الشعور ده. interest طبعا هنختار صفة فيها ing. what time coming ايه الوقت اللي هم هيجوا فيه. they are you are she is he what time الاستفهام بيجي بعدها فعل مساعد ده فاعل وده فاعل وده فاعل يبقى is he. she asked tomorrow she is got a meeting وطالما احنا قلنا اجتماعات يبقى مضارع مستمر. فين بقى am with و are hasn't لا didn't isn't visiting doesn't visit يبقى isn't visiting. my aunt is at our house this week الأسبوع ده. staying stays
stayed am with are زائد الverb زائد ing يبقى staying. Why playing football tomorrow? He not is, he isn't he is. أداة استفهام فعل مساعد يبقى why isn't he playing football tomorrow؟ هو ليه مش هيلعب غدا؟ A long walk is really المشي الطويل حقا tired تعبان tiring متعب attracting جذاب attracted طبعا tiring. I think the dog is أنا شايف إن الكلب because it's having fun لأن هو fun. excited frightening طبعا I think the dog is excited متحمس لأن هو having fun هنا بنوصف شعوره هو مباشرة. I will be very if she does well in her test. surprised طبعا surprised شعوري أنا. I the manager tomorrow المدير so ده ماضي am seeing مضارع مستمر بيعبر عن التخطيط أو الترتيب am hoping to see am looking forward طبعا am seeing. بعد كده هنا تصحيح خطأ بس مفيش خط تحت الخطأ احنا هنطلعه. What you are doing on Friday evening واضح طبعا you are المفروض أداة استفهام فعل مساعد يبقى بعدها يبقى الخطأ هنا هتبقى what are you. I loved my math teacher. Lessons with her were never poor. عمرها ما كانت مملة boring. I was disappointed that I didn't get the job. يحبط طبعا محبط اللي هي disappointed. بعد كده بيقول لي هاني has arranged to spend is spending لسه حلينا نشيل الجزء ده يبقى نقول هاني is spending هيقضي وكمل الجملة the weekend الأجازة بتاعته in the وكمل الجملة للآخر village. We made all the preparations to visit Alexandria next holiday. Visit يبقى we على طول بتاخد are visiting احنا هنزور Alexandria اسكندرية next holiday. طب ايه اللي حصل هنا؟ ما هو المضارع المستمر معبر عن استعدادات وهنا بيقولك احنا عملنا كل استعدادات الجزء ده كله هيتشال. Are you frightened of dogs؟ هل انت بتخاف من الدوجز من الكلاب؟ عايز frightening يبقى هل الكلاب يبقى are dogs frightening. هل الكلاب مرعبة are dogs frightening. بعد كده هنا عندي محادثة بين آدم وعمرو. آدم and عمرو are talking about a book بيتكلموا عن كتاب. Are you enjoying that book عمرو؟ هل الكتاب ده ممتع؟ رد عليه ممكن yes و no. قال له حاجة قال له because it's not my favorite kind لا لأن ده مش نوعي المفضل يبقى هو طبعا هنا قال له no I am not لا أنا ما حبيتش الكتاب. طبعا هيقول له لماذا قال له لأن هو طبعا ايه not my favorite kind يبقى why not يعني لما لا ليه انت ما حبيتهوش. راح قال له هنا حاجة قال له I like adventure stories لأن أنا بحب المغامرات يبقى هو قال له ما نوع الكتب اللي انت بتحبها يبقى what kind of books ايه نوع البوكس do you like اللي انت do you like يعني اللي انت ايه اللي انت بتحبها. قال له بحب الادفنتشر. did you read it انت قريتها قبل كده مش عارفين. قال له I read it last year يبقى yes انا قريتها العام الماضي يبقى ايوه yes I did but I thought it was amazing. The ending is surprising النهاية مدهشة. Well your review makes it sound very interesting perhaps I should finish it أتمنى أن أنا أقراها بعد كده وأخلصها. قال له I hope you will enjoy it أتمنى أن أنت تستمتع بالقصة دي. طبعا هيشكره وهيقول له thank you يعني شكرا لك. السؤال التاني طبعا سؤال situation سؤال مواقف. نقرا جملة وناخد الكلام على نفسنا. Your teacher asks you الأستاذ سألك what we could do نعمل ايه to help the community عشان نساعد المجتمع. طبعا في حاجات كتيرة ممكن أقول we could نحن نستطيع إن احنا مثلا start نبدأ charities نعمل مؤسسات خيرية to help عشان نساعد من خلال المؤسسات دي مثلا the poor اللي هم الايه الفقراء.
You ask a friend of yours if they have any facilities for elderly and disabled people. اسأل صاحبك لو عندهم أي تسهيلات للناس الكبيرة أو الناس اللي هي ذوي الاحتياجات. هتقول له are there هل يوجد وكمل any facilities هل يوجد أي تسهيلات for وكمل الجملة عادي the أو elderly للناس الكبيرة and الناس ذوي الاحتياجات اللي هما disabled people. You encourage your friend to start a charity. شجع صاحبك يبدأ charity. I encourage you to start إن أنت تبدأ a charity. charity اللي هي مؤسسة خيرية. This store هذا المحل only sells top products منتجات نوعات. I recommend it أنا بوصيك. quality جودة equality مساواة bad سيء trash طبعا quality. They to visit a vegetable garden هيروحوا يزوروا حديقة خضروات. made designed صمموا planned خططوا improved يحسن طبعا planned. The hotel was special for welcoming disabled people. events أحداث volunteers متطوعين facilities تسهيلات opportunities فرص طبعا عنده تسهيلات. We should help improve our pavement لازم نحسن الأرصفة to be for the disabled عشان تبقى يمكن الوصول إليها بالنسبة لذوي الاحتياجات. accessible سهلة الوصول. horrible سيئة. impossible مستحيلة. sensible يعني حكيم أو حساس طبعا لازم نخليها accessible. house price increased أسعار المنازل increased يعني تزداد. in not months little much crowded recent طبعا أسعار المنازل أما تزداد في النقط months الشهور النقط طبعا little يعني قليل much يعني كثير لا تعد crowded مزدحم recent months يعني في الشهور الأخيرة. It would be an excellent to get out of this house with its terrible memories. إن أنت نقط من هذا المنزل تتخلص منه ومن الذكريات السيئة. إنها excellent opportunity فرصة. community اجتماع. immunity مناعة. unity وحدة طبعا دي فرصة رائعة إن تتخلص من هذا المكان. The city needs to المدينة تحتاج أن its public transport المواصلات العامة. محتاجة prove يثبت encourage نشجعها improve نحسنها expect يتوقع. محتاجين ان احنا improve نحسن public transport. I am about the tennis match. It's really wonderful انه رائع. I am attractive excited انا نقعد بماتش التنس متحمس او مثار صفة داخلية excited. We to London tomorrow we got our tickets. جبنا التذاكر يبقى في ترتيب وطالما ترتيب يبقى am with و are زاد الفيرب زاد ing. will fly are flying are going to fly وfly لا. it will be a very experience for my mother. she will like it هتحبها. it will be very exciting boring bored exciting طبعا exciting experience يعني تجربة رائعة. بعد كده عندي سؤال filling gaps. I like reading أنا بحب القراءة. it's my favorite hobby هوايتي المفضلة. I think reading is the most not hobby هي الهواية الأكثر نقط. نوصفها بأي كلمة ممكن نقول interesting. One day I borrowed a book. ذات يوم استلفت كتاب from my school library to read at home عشان أقراه في البيت. But I found it لكن وجدته أكيد ممل طبعا boring. I didn't enjoy reading it ما استمتعتش. I am not in reading adventure stories أنا مستمتع بيه أو أنا بحب. I am interested in. I think they are exciting but I was not to find this book was boring لكن طبعا جالي إحباط disappointed يعني أنا كنت خائب الأمل. I am usually very bored with that game. عايز that game أنا كنت مضطجر أو متضايق بسبب اللعبة دي يبقى that game هذه اللعبة is usually عادة. bored طبعا احنا بنوصف اللعبة هي اللي سببت لنا الشعور ده يبقى boring. They have made all the arrangement عملوا كل الترتيبات for traveling to Paris. عايزين are احنا are قلنا ايه am و is و are. ازاي تاخد are الفيرب زائد ان جي من traveling هو موجود اصلا جاهز يبقى they are traveling.
هم خلاص كده مسافرين كل الاستعدادات. حاتم has arranged. شيل الجزء ده ونبدأ بحاتم. هياخد am ولا is ولا are؟ is visiting. هيزور his uncle عمه فين؟ on his farm في مزرعته. The final results النتائج النهائية will be put on the هتوضع على note board لوحة الإعلانات أو العرض. note ملاحظة pavement رصيف دايري مفكرة يومية على النوت board. My car is in the garage for so I go to work by taxi. actions أحداث damage يدمر repairs إصلاحات break راحة أو فسحة ويكسر طبعا repairs. dolphins use sound بيستخدم صوت to with each other. feed يطعم eat يأكل sleep ينام communicate بتاخد حرف الجر with يعني يتواصل مع. I caught my neighbor's son writing on our wall but he ran away. أنا شفت ابن الجيران بيكتب. fingerprint أصابع أقدام. graffiti اللي هي الرسوم على الحوائط. calligraphy فن الخط. handwriting الكتابة طبعا بيعمل graffiti يعني بيرسم على الجدران. I hope you will have a nice trip. يكون عندك رحلة. pleased مسرور. pleasant سعيدة. boring ممل. noisy مزعجة طبعا pleasant يعني رحلة سعيدة. Tarek doesn't have any money ما عندوش أي فلوس so I will for his metro ticket. buy اشتري. sell يبيع. pay هدفع له. buy طبعا pay هدفع له. He never passed without stopping to not hello. عمره ما يعدي من غير ما يقول hello. talk say tell speak طبعا يقول hello يعني say hello. My mother asked me to طلبت مني here a call if I am going to be late. طلبت مني أن أتصل عليها لو أتأخر. يجري مكالمة give a call have make spend طبعا give a call. Don't worry about it ما تقلقش. just try to fear خاف relax تهدى die يموت visit يزور just try to relax حاول تسترخي. if you don't work hard لو لم تعمل بجد you may feel يشعر fail يسقط pass يمر أو ينجح fail يعني تفشل. A is someone who pays to live in a room in someone's house. بيدفع علشان يقعد في ايه؟ يقعد عند حد أو في غرفة حد تاني. عندي أول كلمة lodger مستأجر لغرفة في منزل يعني مأجرها. tenant برضه مستأجر بس المنزل كامل. manager مدير. سيلر هنا بيقول لي room في منزل يبقى lodger. My uncle is a businessman رجل أعمال and always has to discuss important topics ودايما عنده نقط بيناقش فيها الموضوعات الهامة. bonds بركة مياه. interviews مقابلات رسمية. meetings اجتماعات. dreams أحلام طبعا عنده meetings. ديفيد كوبرفيلد is a story تشارلز ديكنز كتبت بواسطة المؤلف الرائع تشارلز ديكنز. at in by into طبعا بواسطة يعني by. The train أو this train هذا القطار is not very good ليس جيد. I want to travel by it again مش هسافر بيه تاني. I can't find fresh drinks أنا مش لاقي مشروبات fresh. conductor platform ticket service. the train طبعا service الخدمة الموجودة مش جيدة. they stopped and sat on a park to have a rest قعدوا على البارك ايه هناك beach شاطئ في البارك. bench مقعد. coast ساحل. سوفا كنبة. park bench. to get a good job عشان تحصل على وظيفة you should have enough for it لازم يكون عندك experience خبرة. experiment تجربة علمية. expert خبير. information معلومات لازم يكون عندك experience. he was in with 10 others for the job. pollution experience environment competition هو كان في منافسة مع 10 تاني على الوظيفة يبقى competition. this castle is a building مبنى. historic يعني تاريخي للمباني. history تاريخ. historian مؤرخ. story قصة. عايزين نقول مبنى تاريخي يبقى historic building. all students should their teachers كل الطلبة لازم مدرسينهم. refuse يرفض. encourage يشجع. respect يحترموا. here طبعا respect their teacher. I read an interesting article in the قريت مقالة رائعة في newspaper of our town لمدينتنا. natural طبيعي. local محلية أو قومية. general عامة. special خاصة طبعا في local. there were people at the entrance في ناس عند المدخل. giving out بيعطوا about their products عن المنتجات بتاعتهم بيعطوا ايه.
branches فروع، papers أوراق، leaves أوراق شجر، leaflets يعني كتيب أو منشور فيه الصور بتاع المكان بتاعه. When we arrived at my grandparents' house لما وصلنا عند بيت جدي they came outside جم خارج المنزل to not us greet يحيونا hit يضرب send يرسل push يدفع طبعا greet us علشان يلقوا التحية. The teacher will put a message هيضع رسالة about the new art class on the هيضعها فين؟ على النوت على الملاحظة note support لوحة الإعلانات branches الفروع benches المقاعد طبعا هيضعها على note support. It was sunny كان الجو مشمس so we were surprised اندهشنا by the note of the first illness مرض darkness ظلام weakness ضعف sweetness يعني حلو طبعا darkness. فريد and صلاح rearranged أعادوا ترتيب the note in the living room. benches يعني مقاعد furniture الأساس leaves أوراق الشجر leaflets المنشورات أعادوا ترتيب الفرنتشر الأساس الكراسي الترابيزات يعني رتبوها تاني. He's a company 3 months ago joined يعني انضم أو التحق worked عاملة shared شارك greeted تحية طبعا join the company. عندي هنا طبعا في جزء القواعد بيتكلم عن طريقة أخرى للتعبير عن المستقبل اللي هي verb to be am أو is أو are going to زائد المصدر. واحنا شرحنا قلنا ده امتى عندنا في لما يكون في plan في نية intent في قرار decide أو مستقبل مبني على دليل أو لما يكون شيء على وشك الحدوث. الكلام ده كله مشروح بالتفصيل في القناة. going to have a holiday this year عندنا going to يبقى ناقص هنا am أو is أو are. ده سؤال are you دي مظبوطة you are لأ do you do يبقى are you going. he is study history at the university is am is are going not to going go to طبعا going to open a new supermarket here وده برضو سؤال زي جملة عادية going they going يبقى are they going. my uncle a present for his wife as he planned خطط ادي كلمة plan اهي to give a party to celebrate her birthday. my uncle isn't going to buy مش هيشتري is going buy ناقصة to is going to buys طبعا هيشتري يبقى is going to buy. بعد كده هنا بيقول لي ندى has decided اهو جايب لي كلمة يقرر not to come with us she go out with Sarah instead هتروح مع سارة بدلا من ذلك. is going ناقصة to is going to مظبوطة going isn't going to دي مظبوطة ودي مظبوطة احنا هنشوف هي تطلع ولا لأ. ندى has decided not to come with us مش هتيجي معانا هي قررت تروح مع سارة يبقى is going to. is your cousin ناقصة ايه move to another going to go going طبعا going to. what are your plans خططك for the future I a famous actor am will be am going to be am being طبعا am going to be هكون ممثل مشهور. our computer didn't work yesterday مشتغلش بالأمس so we not a new one soon هنجيب واحد. are going to buy ولا are buying ولا buys ولا buy طبعا are going to buy مخططين نجيب واحد. Dad has made a decision عمل قرار he asked to roam this year will take is taking takes is going to take is going to take. حد يقول لي ما المضارع المستمر ترتيبات بس طبعا هو جاب لي كلمة decide فكده حسمها لما اجيب plan او intend او decide او جملة فيها دليل خلاص كده. بعد كده هنا عندي تصحيح خطأ look at that man on the bridge انظر لهذا الرجل اللي موجود على الكوبري he is going am we are going to jump هيقفز. I buy some new clothes my old ones are too small اللي عندي صغيرة جدا. I تاخد طبعا am going to buy. going you watch the new play tonight وفي هنا question mark علامة استفهام طبعا you هتاخد are you going to. بعد كده عندي سؤال اللي هو طبعا rewrite مستر سامي has decided to visit أسوان next month عايز is going to يبقى مستر سامي is going to. ايه المصدر هنا بقى مستر سامي قرر يزور يبقى يزور visit
أسوان next week. Sarah planned to spend the weekend in Alexandria as going. يبقى سارة قاعدة going اسمها ايه؟ am with or. سارة هتاخد is going to نشيل البلان spend the weekend هتقضي الأجازة in Alexandria. عادل is going to spend the summer holiday in مرسى مطروح. عكس هنا عايز intends يبقى عادل intends يعني ينوي بيجي بعدها to المصدر يبقى to spend the summer وكمل الجملة كلها للآخر. بعد كده هنا بيقول لي my father traveled by air. He has decided to take the train. قرر ياخد القطار. is going to wouldn't isn't going to will. في decide يبقى الاتنين دول مظبوطين. هو بيقول لي مش هسافر جوا يبقى isn't going to. It's Dina's birthday tomorrow. عيد ميلادها غدا. What by her are you going to. Well you will طبعا are going to buy her. Where are you spend your summer holiday. هتقضي أجازة الصيف فين. am with or intend to going gone to تنوي. We the Eiffel Tower next Wednesday as planned. في كلمة plan. Visit will visited are going to visit. What your brother going to do tomorrow. هيعمل ايه غدا. البراذر هياخد are is does will طبعا هياخد is. حسن doesn't want to go to the match. مش عايز يروح المباراة. He paint the living room. غرفة المعيشة. will is going ناقصة to going ناقصة is going to. I am going to بيجي بعدها المصدر do doing done did طبعا do. There is no milk. مفيش لبن. I know I get some from the shop. am will I'm going طبعا I'm going to. Not going to Rome this year. Are you are طبعا ده سؤال. you aren't you طبعا aren't you عشان ده سؤال مزيل. ده نفي بنسبة يبقى aren't you going to Rome this year. بعد كده عندنا عايزين نعمل find المستيك. نشوف الخطأ فين. I am going read David Copperfield this summer. متهيألي وضحت. I am going ناقصة to. Nelly is going to come to your party. وهنا في question mark يبقى عايز اعملها سؤال is Nelly. I go to the library. I have planned. أنا خططت. لا طبعا يبقى هنا الخطأ هنا يبقى I am going to go. عمر is going to learn French. Decided يبقى قرر يبقى نقول عمر has decided. قرر بيجي بعدها to المصدر يبقى to learn French يتعلم فرنساوي. Sandy's father decided to drive. عايز going يبقى Sandy's father اللي هو أبو ساندي. قاعدة going بتقول ايه am with were. ده مفرد يبقى is going to drive يقود his family to Hurghada. The engineer intends to build ينوي بناء new plane أو تصميم طيارة جديدة. going to يبقى the engineer المهندس هياخد is going to build هيصمم a new plane طائرة جديدة. بعد كده عن تمرين على الدرس الثالث والرابع. He felt this morning so he didn't go to his work. شعر بأن هو unwell إن هو مش بصحة جيدة. well جيد. healthy صحي. untidy غير مرتب unwell. When you find something that doesn't belong to you لما تلاقي حاجة لا تخصك. Put it into the not and found box. In the lost, missed, disappeared, hidden
ضعها فين؟ طبعا into the lost and found box في المفقودات. Some people find it difficult to ask help. يطلبوا مساعدة ask of. about to for يطلب مساعدة تركيب على بعضه اسمه ask for help. Thanks our great scientists we live a comfortable life. بفضل علمائنا احنا عايشين حياة مريحة. for to about by طبعا thanks to يعني بفضل. The light suddenly went out. الضوء قطع أو النور قطع. leaving us in وقعدنا في إيه بقى؟ kind طيب kindness طيبة. darkness ظلام. dark مظلم طبعا darkness. they clapped their hands بدأوا يصفقوا to him. hurt يؤذوا. welcome يرحبوا. say يقول. talk يتحدث طبعا welcome. she is still after her illness. هي ما زالت بعد مرضها. ill مريضة. weak ضعيفة. strong قوية. weakness ضعف. she is still weak هي ما زالت weak لسه ضعيفة شوية. after her illness بعد مرضها. why are you turning on the TV؟ انت ليه بتشغل التلفزيون؟ I not the match. I'm going to watch. will watch. I'm watching watch. طبعا انت ليه بتشغل التلفزيون؟ يبقى هو طبعا هيعمل ايه؟ I'm going to watch. انا هشاهد التلفزيون. طبعا ده يعتبر هو خلاص عامل plan. I'm going بيجي بعدها to المصدر يبقى to visiting ولا to visit؟ طبعا to visit مش to زائد الverb زائد ing. The friends in tonight they have decided قرروا to spend some time with us. طالما في decide أو plan أو intent يبقى am with و are going to. friends هياخدوا are going to stay. بعد كده هنا عندي fill in the gaps. next weekend will be full of great events. هيبقى مليء بالأحداث. volunteers اللي هم مين؟ المتطوعين. نقط to clean up the park. يبقى المتطوعين are going to clean up the park at 9 a.m. food market not from 8 a.m. to p.m. طبعا هيفتحوا من 2 ل 8. lots of people are to sit by the river. يبقى العديد من الناس are going to هيجلسوا على النهر to enjoy the fresh air يستمتعوا بالهواء. the handball competition منافسة الهاندبول starts at 2 p.m. الساعة 2 at the sports center. a famous architect مهندس معماري not going to talk يبقى is going to talk at the new museum at 4 p.m. next summer I going travel to Alex يبقى I am going to travel. they going to play tennis afternoon ازاي هتاخد are going to و play موجودة. the volunteers are going to بيجي بعدها المصدر يبقى clean up the park هينضفوا البارك. بعد كده هنا عندي سؤال rewrite. do you intend to play football next weekend؟ ناوي تلعب. عايز are هنشيل do ونبدأ ب are. you هي قاعدة اسمها am with و are going to زائد المصدر. فين المصدر؟ طبعا intend ينوي. play football. are you going to play football next weekend؟ she has decided to see هنشيل الجزء ده يبقى she is going to see a doctor for her bad back pain. what do you intend to study next year؟ ناوي تدرس ايه next year العام القادم. عايز going يبقى برضو what هنشيل do am with are يبقى are you going to study ناوي تدرس ايه next year العام القادم. بعد كده هنا عندي الدرس الخامس والسادس. she hasn't got any shoes for the wedding. kind طيب. adult بالغ. disabled ذوي احتياجات. suitable يعني مناسب أو ملائم. ما عندهاش ولا shoes مناسب. my brother is 19 years old عنده 19 سنة. he is يعتبر elderly بالغ أو عجوز. afraid adult بالغ. strange غريب طبعا adult خائف عجوز في السن. strange كبير. allow me to myself اسمح لي نفسي. introduce أقدم نفسي. offer يعرض. produce ينتج. pollute يلوث طبعا introduce. money doesn't always bring المال دائما لا يجلب. weakness الضعف.
happiness سعادة، sweetness حلو، darkness الظلام لا يجلب السعادة دائما. I told the police about my bag. أنا قلت للشرطة عن شنطتي and they will me if they find it. introduce يقدم، respect يحترم، communicate يتواصل، welcome contact برضو يتواصل. طبعا احنا هنا عندنا الفرق بين communicate بتاخد حرف الجر with contact مفيش حرف جر يبقى contact me. They welcomed us. They liked our visit. رحبوا بينا بطريقة دافئة. warmly بدفء، badly بسوء، angrily بغضب، nervously بعصبية. هو بيقول لي هم حبوا زيارتنا يبقى warmly. Can you give us a of what you are doing now؟ ممكن تدينا نقط عن انت بتعمله دلوقتي. summary يعني ملخص او موجز، poster ملصق، leaflet كتيب او منشور، reason for سبب طبعا بس دي of يبقى summary. be careful كن حريص. you may find yourself in a bad ممكن تلاقي نفسك في bad if you lose control of the car لو فقدت تحكمك في السيارة. summary ملخص، review مراجعة، message رسالة، situation هتلاقي نفسك في موقف سيء. we use language when we talk to our friends لما نتكلم مع زمايلنا. دي اسمها لغة formal غير رسمية ولا formal رسمية؟ طبعا informal. unusual يعني غير عادي، و strange يعني غريب. I had a little problem in my car but I repaired it. أنا صلحتها، مشكلة في العربية. in on at with طبعا with my car. I found the note of her story very exciting. Its ending was great. نهايتها رائعة. invitation دعوة، situation موقف، introduction مقدمة، conclusion طبعا دي خاتمة عشان قال لي ending. He is a great engineer مهندس رائع. in not he is a great writer وكاتب كمان بالإضافة إلى in conclusion نهائيا، in however مش اسمها however، in addition in furthermore طبعا بالإضافة إلى اسمها in addition. it's إنه to meet you علا I hope we will meet again أتمنى نتقابل تاني. it's a pleasure سرور، measure قياس، leisure وقت فراغ، treasure يعني كنز طبعا من دواعي سروري it's a pleasure. give me your for coming late اديني عشان تجيت متأخر. causes situations reasons events اديني أسباب طبعا cause بتاخد حرف الجر of reason بتاخد for يبقى اديني أسباب reasons for coming late. They greetings and sat down to have lunch. They encourage شجعوا، exchange تبادلوا، move يحرك، discuss يناقش طبعا exchange يعني يتبادل، تبادلوا التحية وجلسوا لتناول الفطار. A variety تنويع of books أو مجموعة مختلفة من الكتب are in the library. sent became delivered displayed أرسلت became أصبحت delivered سلمت displayed يعني عرضت طبعا delivered. Argentina برازيل won nil in the final of Copa America. الأرجنتين غلبت البرازيل. invited finished planned beat يهزم طبعا beat وطبعا ده في الكوبا أمريكا. he always feels lonely يشعر بالوحدة when he is not home. above below near far from بيشعر بالوحدة لما يكون فوق البيت، أسفل قريب، far from يعني بعيد. they usually when serving at the weekend بيمارسوا رياضة ركوب الأمواج. beat يهزم، make يصنع، go يذهب، take يأخذ. الرياضات اللي بتنتهي ب ing بتاخد go. We started to work our community project months ago. احنا بدأنا نعمل على مشروع المجتمع وتنميته من شهر. work on at for in يعمل على مشروع work on. everyone likes to visit the castle. كله حابب انه يزور القلعة. it's a tourist attraction منطقة جذب سياح. production إنتاج. conclusion نهائي. collection مجموعة طبعا attraction. I can't this task alone. أنا مش هقدر المهمة alone يعني وحيدا أو بمفرده. أنا مش هقدر stay يمكث sleep ينام compare يقارن complete يكمل. أنا مش هقدر أكمل لوحدي. I need to my English to get a good job عشان أحصل على وظيفة جيدة. remove يزيل improve يحسن attract يجذب fear يخاف طبعا I need to improve أنا عايز أحسن الإنجليش بتاعي to get a good job. he told me هو قال لي a not story it was cool bad horrible terrible كل ده سيء يبقى القصة اللي هو قالها لي كانت wonderful رائعة. what is the of the match result reason cause event ايه نتيجة الماتش يبقى what is the result of the match. I would like to by saying that I enjoy your magazine. I would like it to complete يكمل conclude ينهي beat يعزم consist
يتكون. طبعا I'd like to conclude أنا عايز أنهي by saying that I enjoy your magazine. If you need any help just call me. alone وحيدا. natural طبيعي. extra مساعدة إضافية. final نهاية طبعا extra help. بعد كده هنا عندي محادثة بين سمير ونادر. سمير introduces his friend مجدي to نادر. Hi نادر, how are you today? عامل ايه النهاردة؟ رد عليه طبعا ممكن يقوله fine thank you. How I am fine. Thanks. Are you going to do anything special? هتعمل أي حاجة خاصة؟ قال له no not. No I am not. But I am thinking of watching something on TV. بفكر أشوف حاجة في التلفزيون. Not my friend مجدي. No I don't. يبقى قال له هل تعرف؟ Do you know؟ نادر not we are in the same football team. يبقى نادر هيرد هيقول له this is مجدي. قال له nice to meet you مجدي. مسرور انا قابلتك يا مجدي. هيرد عليه بنفس الرد nice to meet you too. وانا ايضا مسرور ان انا شفتك. let's go to the club together. يلا نروح النادي مع بعض. بعد كده عندي سؤال situation. المواقف you meet your friend on your way to school. قابلت صاحبك وانت في الطريق بتاعك للمدرسة. ده صاحبك هتقول له hello. ممكن اكمل اقول له how are you. how is it going. you greet your mother in the morning. حي مامتك في الصبح هتقول لها good morning. you introduce your cousin سامي to your friend. قدم ابن عمك سامي ل your friend. this is سامي. you friend introduce سمير to you. صاحبك قدم لك واحد اسمه سمير. هتقول له nice to meet you أو pleased to meet you يعني مسرور لرؤيتك. you meet a tourist at the airport. قابلت سائح في المطار. pleased to meet you مسرور لمقابلتك. you are introduced to a new friend. انت تقدمت لحد جديد يبقى pleased برضو to meet you. عندي هنا محادثة بين father وهبة. father introduces his neighbor to his daughter. قدم جيرانه لبنته. at last I am home. أخيرا أنا في البيت. قال له did you have a good day at work. يومك كان عامل ايه؟ sure everything was going right. كل حاجة كويسة. I am very happy you are here with us. أنا مسرور أنت معاك. هبة مستر باهر. نقط مستر باهر. يبقى هبة قالت له ميت مستر باهر. ده مستر باهر أو الأب بيقول لها كده. هبة ردت قالت نقط مستر باهر. هتسلم عليه هلو مستر باهر. الأب قال لها نقط ماي دوتر هبة. هيقدم بقى مستر باهر. ممكن ما يقولش مستر باهر. ممكن أقول this is my daughter هبة. دي بنتي هبة. طبعا مستر باهر هيقول ايه pleased to meet you. مسرور إن أنا قابلتك. وهي هترد بنفس الكلام pleased to meet you too. وأنا أيضا مسرورة لمقابلتك. بعد كده عندي سؤال مواقف. you greet your teacher in the morning. حي المدرس بتاعك في الصبح. طبعا ممكن نقول له good morning. introduce your sister to your friend نجوى. قدم أختك للفريند نجوى. لصاحبتك نجوى. to your friend أو لصديقتك نجوى. هنقول I would like you to meet my sister. ممكن تقابلي أختي. you meet your neighbor for the first time. قابلت جيرانك لأول مرة. طيب عادي هنا ممكن نسلم عليه نقول له nice to meet you أو pleased to meet you. your cousin introduces his friend to you. ابن عمك قدم صديقه ليك أنت. برضو ممكن نقول له nice to meet you. you would like your friend to meet your cousin نادر. انت عايز صاحبك يقابل ابن عمك نادر. يبقى ممكن اقول انا حابب اقدم لك I would like you to meet my cousin. ده ابن عم مين؟ نادر. your nephew introduce ابن الأخ
أو ابن أخوك قدم لك his friend to you greet him حييه هقول له nice to meet you لطيف إن أنا قابلتك. عندي هنا محادثة بين هدير وغادة. غادة introduce أمال to her friend هدير. hello غادة how are you كيف حالك؟ قلت لها fine thank you والنوع قلت لها fine too يبقى how about you or what about you. طب وانتي عاملة ايه؟ fine too قلت لها good morning أمال صباح الخير أمال يبقى هتقدم لها زميلتها have you meet أو met عشان يبقى مضارع تام أمال. good morning أمال هترد هي تقول لها برضو good morning صباح الخير. when did you become friends انتوا أصدقاء امتى؟ we became عشان سريتها بالماضي we became friends احنا أصدقاء مثلا 2 months ago من شهرين. nice to meet you أمال برضه هتقول لها nice to meet you too لطيف إن أنا قابلتك أيضا. سؤال مواقف you see سميرة for the first time لأول مرة greet her هنحييها نقول لها pleased to meet you. introduce ندى to دينا قدم ندى لدينا دينا meet ندى. you are greeted by your friend before the first lesson صاحبك حياك قبل أول حصة هقول له صباح الخير good morning. choose that is open every day بتفتح كل يوم. I think I'd like to read a book there to relax محتاج أقرأ كتاب هناك. castle القلعة library المكتبة museum المتحف book shop محل الكتب طبعا library. why don't you tell all your friends ليه ما تقولش لكل أصحابك and them to the party too deliver يسلم over يعرض invent يخترع invite تدعو. we should improve many places in Egypt لازم نحسن أماكن كتير في مصر to more tourists عشان سياح كتير. welcome نرحب lie تقع attract نجذب invite يدعو طبعا attract. finally أخيرا to not this is a useful book for all children of all ages نختم يعني يبقى to begin with to conclude to start with to summary طبعا to conclude يعني لكي نختم ما نقوله. بعد كده هنا بيقول لي he works as a or an he uses bricks in his work استخدم طوب في عمله. دكتور officer ضابط waiter جرسون builder جاب واحد بناء. the screen كان الشاشة simple photos صور بسيطة as well as text بالإضافة لنصوص. play يعزف أو مسرحية أو يلعب reply يرد display تعرض reply عيد تشغيل طبعا display يعني يعرض الشاشة تعرض صور بسيطة. I didn't expect him to become a successful أنا متوقعتش يكون هو ناجح نقط. he earned a lot of money from his books كسب فلوس كتير جدا من كتبه. footballer لاعب كرة actor ممثل artist فنان writer كاتب. the film I watched الفيلم اللي أنا شفته yesterday was really كان حقا I don't recommend it for you لا أوصيك إن أنت تقراه. كان poor poured pouring born ولد طبعا كان boring يعني ممل. it's arranged وطالما في كلمة arrange أو prepare يبقى مضارع مستمر am with و are زائد الفيرب زائد I NG على طول يبقى meeting. what are you going بيجي بعدها am with are going to والمصدر. to doing لا to do مظبوطة do doing. next weekend I am going للسايلين بيجي بعدها to visit my uncle in Minya في المنيا. the children going buy ice cream طبعا ال children جمع ياخدوا are going to وعندنا هنا المصدر موجود. علاء is going to meeting بيجي بعدها المصدر يبقى meet. بعد كده عندي الجزء الخاص بطلبة الأزهر الشريف. رنا بتقول لآلاء what do you think are the best things about our own community أحسن حاجة في مجتمعنا. ممكن تقول لها I like our sports facilities
اللي هي التسهيلات الرياضية. محمد وأماني نقط nice to meet you جيليان، يبقى طبعا this is جيليان أو جيلان. بعد كده عندي سؤال match. I decided to join a community. I was disappointed. أنا كنت محبط to hear that. We are going to paint the walls. هندهن الحوائط which this will make our library look exciting. تبدو رائعة. I'd like to introduce myself. The community center was closed. This is Miss Layla. Project which aims to help the poor. I am your new teacher, Miss Layla. Furthermore, the library will become a tourist attraction. جذب سياحي are covered in graffiti and old posters. I decided to join community project which aims to. I was disappointed to hear إن أنا أسمع the community. A. We are going to paint the walls. هندهن الحوائط which are covered اللي عليها graffiti and old posters. This will make our library look exciting. Furthermore, علاوة على ذلك. I'd like to introduce myself. This is Miss Layla. ولا I am your teacher Miss Layla. ثواني طيب. I'd like to introduce myself. I am your new teacher. لا طبعا هتاخد رقم D. يبقى B مش هنختارها. بعد كده عندنا موضوعنا community problem، مشكلة في المجتمع. بعد كده عندي اختبار على الوحدة الثالثة. Mariam introduces Nawal to her friend Nurhan. Hello Nurhan, good morning. Hello Mariam, how are you? I am fine, thank you. Not our new friend Nawal. قالت لها not we didn't meet before. يبقى do you know؟ هل تعرفي صديقتنا نوال؟ لا معرفهاش. not we didn't meet before. يبقى no I don't. لا أنا معرفش. طبعا قالت لها not meet you نوال. يبقى I'd like you to meet نوال. لا please to see you نوال. هتقول لها برضو please to meet you أو nice لطيف إن أنا أشوفك أو أقابلك برضو to أيضا. not قالت لها I am from طنطا. أنا من طنطا. يبقى where are you from؟ أنتي منين؟ قالت لها أنا من طنطا. but now I live in Cairo. I am so happy to be with you both. السؤال التاني معانا سؤال situation، سؤال مواقف. You ask your partner about the people who made difference in his community. اسأل صديقك عن الناس اللي عملت اختلافات في المجتمع. يبقى who made من الذي صنع أو عمل differences يعني الناس اللي عملت اختلافات أو تغييرات in your community في المجتمع اللي انت عايش فيه. You are at school. انت في المدرسة and meet a new friend. وقابلت صديق جديد. هتقول له طبعا nice to meet you أو nice to see you. You introduce your friend to your uncle. قدم صاحبك لعمك. هتقول له طبعا I would like to أو I'd like you to. أنا عايزك meet my friend. ممكن تقابل صديقي my friend. بعد كده عندي comprehension القطعة. in the last decade في العقد الأخير يعني آخر 10 سنوات. the culture يعني ثقافة of volunteering التطوع and doing community projects وإقامة مشروعات has grown بدأ يزداد in many different parts of Egypt في أنحاء كتيرة في مصر. the best example of that أفضل مثال لده is مجدي يعقوب who tries his best to help sick children اللي بيبذل قصارى جهده علشان يساعد الأطفال المرضى with heart problems عندهم مشاكل في القلب. greenish is another example. في حاجة اسمها greenish ده مثال تاني for that. it اللي هي greenish concentrates on the power تركز على قوة اليوث الشباب. greenish is an greenish دي بقى environmental movement يعني حركة بيئية that focus تركز on increasing society awareness يعني عشان تزود الوعي المجتمعي of environment matters الموضوعات البيئية and pushing communities وتدفع المجتمعات يعني تحرك المجتمعات towards living in a clean place إن هم لازم يحاولوا يعيشوا في مكان نظيف. they help design بيساعدوا إن هم يصمموا and deliver ويسلموا educational content محتوى تعليمي about the environment عن البيئة to different schools المدارس companies الشركات and universities المجتمعات. in addition مش بس كده they arrange بيرتبوا
cleaning events أحداث تنظيف in many communities to improve علشان يحسنوا هذه communities هذه المجتمعات. an environmental way of living وده طبعا بطريقة بيئية. one of their achievements إحدى إنجازات هذا المشروع اللي هو جرينيش include the قصير clean up project مشروع القصير. it succeeded in collecting تجميع more than 5000 waste items عناصر waste from the beach من على الشاطئ. there are also partners with وعندهم شراكة مع مشروع تاني مجتمعي اللي هو مشروع بسيطة in the very Nile في وادي النيل project that aims to remove اللي هدفه ان هو يزيل all waste كل الفضلات and trash from the Nile والقمامة من النيل. What is the best title of this text؟ أحسن عنوان مناسب للتكست ده طبعا التطوع اللي هو volunteering and community projects اللي هي المشروعات المجتمعية. What age does Greenwich concentrate on؟ ايه الأعمار اللي بتركز عليها؟ طبعا on the power هم قالوا كده احنا بنركز على power of the youth على قوة الايه youth اللي هم الشباب. What does the underlying pronoun it refers to؟ it بيشير لمين؟ احنا قلنا طبعا ان هو بيشير للحركة بتاعت Greenwich. بعد كده عندي اختيارات القطعة. مجدي يعقوب helps children with problems. مجدي يعقوب بيساعد الناس اللي عندهم مشاكل في الآي في العين في الإير في الأذن lung الرئة heart في القلب. Greenwich delivers educational content بتقدم محتوى تعليمي لإيه؟ للschools للمدارس companies شركات university جامعات ولا A و B و C طبعا كلهم. Greenwich managed تمكنت المنظمة دي إنها collect waste تجمع الويست from the on its project the قصير clean up من البيتش من السي من النايل من all above طبعا من البيتش الشاطئ. بعد كده عندي أسئلة اختيارات عامة على اليونت. The charity a survey of people's need عملت دراسة لاحتياجات الناس. did made swam so طبعا هي do a survey اللي هي الماضي منها did. did you my message to your father هل سلمت رسالة لباباك؟ encourage يشجع order يطلب offer يعرض deliver يعني يسلم. Number 3 the decent life initiative اللي هي مبادرة حياة كريمة aims to improve بتحاول تحسن the public not support اللي وحدة الإعلانات reserve الحفاظ service سطح services اللي هي الخدمات العامة. good parents الوالدين الجيدين never their children badly paint يلون fear يخوف offer يعرض treat يعني يعامل لا يعامل الأطفال badly يعني بطريقة سيئة. we have a new he is a student from Lebanon هو طالب من لبنان who's studying here بيدرس هنا and his room is next to mine وغرفته قريبة مني. manager مدير rapper يعني لص أو سارق حرامي يعني lodger يعني نزيل أو ساكن في منزل interviewer مقدم طبعا lodger. watch how you can a difference to your environment ازاي تعمل اختلاف أو تغيير في بيئتك. do take give make قلنا يعمل اختلاف قلنا make a difference. 25% يعني 25% of all the use the restaurant in is generated by the sun أما تولد عن طريق الشمس. electric كهربي electrician اللي هو الراجل نفسه الكهربائي electronic كهربي electricity الكهرباء 25% of all the electricity من الكهرباء اللي بتستخدم هنا عن طريق الطاقة الشمسية. Do you know that Tamer abroad next month will go is going to is going goes طبعا هيغادر يبقى is going to أو سوري طبعا هنا مفيش مصدر يبقى تبقى is going يعني هيذهب. I know to the country do you think it's a good idea will move moving move I'm going to move أنا هروح الريف. My new job is extremely but I like it so much pleased excited tired tiring وظيفتي فعلا not لكن أنا بحبها يبقى متعبة الوظيفة متعبة يبقى tiring. بعد كده عندي تصحيح الخطأ. that is really an excited film بيوصف الفيلم يبقى نقول عليه exciting. they are going طبعا بياخد to they are going to spend هيقضوا الأجازة في الهوم. I am travel to London I am traveling to London أنا هسافر لندن. بعد كده عندي سؤال الريرايت.
I will be very surprised if she does well in her test. أنا هكون مندهش لو هي حلت حلو في الامتحان. يبقى عايز يبدأ بits، يبقى إنه من المدهش. It's very surprising. هيكون surprising if she does، لو هي قدرت إنها does well in her test، في الاختبار بتاعها. He has planned to visit Paris. is going حليناها كذا مرة النهاردة، يبقى he is going to visit، هو هيزور باريس امتى؟ next month، الشهر القادم. He has arranged، نفس الفكرة، يبقى he is joining a sports club، هينضم بنادي رياضي امتى؟ next، هكمل بقى summer holiday يعني أجازة الصيف القادمة. بعد كده عندنا paragraph عن equal opportunities for boys and girls، المساواة أو الفرص المتساوية بين الأولاد والبنات، وده متجاوب في نهاية اليونت. دلوقتي عندنا المراجعة اللي على الثلاث وحدات، عبارة عن اختبار هجاوبه وهسيبه لكم أسفل الفيديو في صندوق الوصف، ملف تحملوه اللي حابب يتأكد برضو من إجاباته، علشان طبعا لو حد عنده أي خطأ أنت في صندوق الوصف في سهم أسفل الفيديو دوس عليه هتلاقي الملف موجود عندك متجاوب كامل الاختبار اللي هو على الثلاث وحدات. وبكده نكون وصلنا لنهاية يونت 3. انتظرونا إن شاء الله في يونت 4 خلال الأسبوع ده، مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.